Сылгы сүөһү сүтүүтэ билигин кэмҥэ үксээн турар. Ол курдук дьон хас эмэтэ сылы быһа ииппит сүөһүлэрэ суола суох сүтэн хаалаллара тустаахтарга кыһыылаах да, ночооттоох даҕаны. Бу маны туоратар инниттэн Чурапчытааҕы ветеринария управлениета Белоруссия компаниятын кытта бииргэ үлэлэһэн, бу сылга икки GPS-навигаторы улууска аҕалан бу күннэргэ сылгыларга туруорар. Ол курдук үөргэ биир сылгыга навигатор баар буолла да, үөр ханна баарын телефоҥҥа эбэтэр компьютерга анал сыһыарыы нөҥүө картаҕа көрөр кыах үөскүүр. Онтукун барыта полностью фиксируйся гына сылдьар, ханна барбыта, хайда барбыта тугу скороһын кытта хайыыр. Бастакытынан навигаторы ветеринария управлениетын кытта сөбүлэҥ түһэрсибит Сылаҥ нэһилиэгин агро хайысхалаах оскуолатын сылгытыгар иилдилэр. Бу оскуола бөһүөлэктэн 25 километр тэйиччи сытар Лухаада сиригэр анал сылгы баазатын тэрийэн үлэлэппитэ ырааппыт. Манна сылгылары уопуттаах кырдьаҕас сылгыһыт Дмитрий Никифоров көрөр-истэр. Миитэрэй бу күн үөртэн арахсыбат эрэллээх эдэр биэтин сиэлигэр анал хааҕа сылдьар навигаторы аргыый баайда. Бу кыһыны аастаҕына биһи научнай үлэбитин суруйуохтаахпыт. Именно биһиэхэ сөп түбэһэрин түбэспэтин заключение оҥоруохтаахпыт. Ол заключениенан буоллаҕына бу ветуправление договордаспыт тугун тэрилтэтин кытта минусы уонна плюсы туохтаан эбэн ааҕан көрүөхтээх. Навигатор хайдах үлэлиирин, аккумуляторын иитиитин, сигнала төһө күүстээҕин, сыһыарыы нөҥүө хонтуруоллуохха сөп. Оҥорор компания навигаторы 40 градус тымныыга үлэлиирин, литийтэн оҥоһуллубут батареялара сыл устата иитиллибэккэ сылдьыахтарын сөбүн мэктиэлиир. Ол эрэн Саха сирин бытархан тымныыларыгар хайдах үлэлиирэ биллибэт. Маныаха бу кыһын устата GPS-трекер сылгылар ханна сылдьалларын хаппырыыстаабакка ыйан-кэрдэн биэрдэҕинэ, инникитин үп-харчы көһүннэҕинэ хаһаайыстыбалар сыыйа сылгыларга-сүөһүлэргэ маннык тэрили иилэр кыахтаныахтара. Оччоҕо сүөһүнү-сылгыны көрдүүргэ ороскуот да аҕыйыа. Бастакы вариант быһыытынан бу биһиэнэ тугунан хайыылыы сылдьар сим-картанан сим-карта кыра туохтаах. Биһиги буолланна бу уонна компания Билайн тугун зона охвата бартын көрөммүт. Ол зона охватыгар барыта хабар диэн бу салон киэнэ оннукка бассар. Ол блин то баар сүтэн хаалыы, баар хайаан хаалыы биэнэ була экспериментальный буолла. Бу курдук трекер үлэтин кэтээн көрүү саҕаланна. Бу түмүгүнэн Саха сирин условиятыгар үлэлииригэр туох итэҕэстээҕэ-быһаҕастааҕа биллиэ. Навигатор күҥҥэ биирдэ хас сарсыарда ахсын сылгылар ханна сылдьалларын картаҕа сигнал биэрэн ыйан көрдөрүө. Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Чурапчы.